Pemirsa, masih banyaknya penggunaan penerangan jalan umum atau PJU liar di Banjarmasin menjadi perhatian PT PLN dikarenakan dampak nang ditimbulkan dari PJU liar tersebut sangat membahayakan bagi keselamatan wan keamanan listrik. Selain itu, menjadi beban tagihan pembayaran listrik oleh pemerintah Kota Banjarmasin sehingga harus ditertibkan. Masih banyaknya penggunaan penerangan jalan umum atau PJU liar di Banjarmasin menjadi perhatian PT PLN dikarenakan dampak yang ditimbulkan dari PJU liar tersebut sangat membahayakan bagi keselamatan wan keamanan listrik. Selain itu, menjadi beban tagihan pembayaran listrik oleh pemerintah Kota Banjarmasin sehingga harus ditertibkan. Demikian dipadahkan Manajer Unit Pelaksana Pelayanan Pelanggan Banjarmasin, Vicky Riandri Paradian, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 8 Januari 2024. Menurut Vicky Riandri Paradian, pada akhir 2023 lalu, PT PLN bersama pemerintah kota saling bersinergi menertibkan lebih dari ratusan PJU liar. Penertiban PJU liar ini akan dilakukan secara berkala untuk mengurangi risiko yang membahayakan keselamatan wan keamanan listrik. Karena pemasangan kabel listrik ilegal berdampak pada instalasi kelistrikan nang kada standar. Jadi untuk PJU liar, jadi baik dari PLN ataupun dari Pemko tentunya saling sinergi untuk bisa menindaklanjuti PJU-PJU liar yang ada di lapangan. Dan juga dari sisi PLN dan juga Pemko melalui dinas tentunya, itu kita sudah rutin berkoordinasi, bekerja sama untuk bersama-sama menertibkan PJU-PJU ilegal. Karena bukan apa-apa terkait PJU ilegal ini, tentunya yang PLN lihat ataupun Pemko juga tentunya adalah keamanan keselamatan ketenagalistrikan. Karena apabila ada pemasangan-pemasangan listrik ilegal itu, yang dikhawatirkan pertama kali adalah instalasinya tidak standar, sehingga sangat berbahaya, sangat berbahaya bagi masyarakat umum. Bisa saja akibat instalasi yang tidak standar tersebut, pada akhirnya timbul korslet, kemudian kesetrum ataupun kebakaran. Nah, itu akan sangat merugikan. Vicky Riandri Paradian berharap adanya kesadaran dari warga untuk kada lagi memasang PJU liar karena bisa membahayakan keselamatan lingkungan.